goɗɗo bo fini nder saare dangay. Yowa, ko nandi be maajum, enen ɓe Allah hisni kuujeji may bo, sey en ngetta Allah. Yowa, hande bo waaju meɗen to Allah hoddiri, en waajan ko laarani haala jongooje ɓii Aadamaajo, eskalji. Eskalji ɗi ɓii Aadamaajo yaalata, haa yaali fu meetata yaltugo. Yaala faɓɓa haa ɗo, saala. To saali lorta, lorta haa saalinogo ka haa abada. To eskalji man haa ya yotta kadi, haa o yahata o haaɗa saalugo wala. To nder saare aljanna, to nder saare yiite. Allah senɗo ɓaŋiiɗo reeni en be yiite alaahira. Yowwa, wi'ama ɓii Aadamaajo babal faɓɓande maako jeeɗiɗi on. Faɓɓande arandeere ni, wi'ama daga yaake Jawmiraawo ɓaŋiiɗo taga asama be leddi ɗo, be naange be lewru en ɗon, Allah tagi yonkiiji ɓiɓɓe Aadama pat, ɗo sigi haa aalimul jarra. Ɗo sigi, yonkiiji pat ɗo hawti jooɗi. Nden haa yonkiiji go, wi'ama nde Allah timminta go yonkiiji go, sey umri kala yonkiiji go pat yaha jotta ɗo hofna yonki Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam daga yaake man. To yonkiiji go waɗi geɓe geɓe kadi haa umroore go. Yonkiiji goɗɗi yehi hofni, wasmitay bo ɓaawo hofnugo. Yonkiiji goɗɗi bo yehi hofni, lori wasmiti. Yonkiiji goɗɗi bo sali hofnugo, amma wasmiti ko waɗi hofnay. Yonkiiji goɗɗi bo hofnay can, wasmitay bo sam. Yonkiiji go waɗi groupe nayi. To, e nden Allah e bawɗe muuɗum, yonkiiji go ɗo hawti jooɗi, sey Allah anndi limgal may. Kala nde Allah tagi ɓanndu ɓii Aadamaajo, temmini tagu mum haa reedu daada fuu, Jawmiraawo umra malaa'ikaajo hoosa yonki wara waata. Yonkiiji go koo toye ɗo jooɗi reeni délai yaake Allah hawrata yonki may be ɓanndu. To laatake yonkiiji may timmini, darngal bo dari. To, haa waatugo yonki go, daga yaake malaa'ikaajo go ɗo waata yonki, to o waati haa nder ɓanndu, sey Allah umra malaa'ikaajo may ƴama ƴami nayi. Ƴami may bo, o ɗo ƴama Allah ɗo yecca, o ɗo vinda, o ɗo ƴama Allah ɗo yecca, o ɗo vinda ƴami nayi. O ƴama Jawmiraawo juuta balɗeejo na o ramma balɗeejo, Allah yecca mo no laatata fuu. O vinda. O diskuɗo na, ko malli o talakaajo habda be ɓilla duniya non non haa mayra non, Allah yecca mo o vinda. O laatan o kulo Allah na, ko malli o laatan o geddo Allah, Allah yecca mo o vinda, waato aljanneejo na ko o yiiteejo. Ƴamol nayaɓol, ɗume lattata kuugal maako ngal o tammi wurdugo, Allah yecca mo o vinda. To daga yaake may on, saani ma pat vindaama daga haa reedu daada ɓuray bo lebbi 4 on ɗum watta. To, a yi, waato eskalwa arandewa, yonki may ɗo jooɗi duuɓi miliyonji ko Allah taga asama be leddi, tagi naange be lewru ɗo pat on yaake Allah tagi yonkiiji ɗo fuu. Jotta, yonki maaɗa kam ngorgiran be naange, be lewru, be asama, be leddi, be maaje ɗo, be kooseeje ɗo pat, yonki ma kam ngorgiran be mum. Ɓanndu on warata ɓaawo ɗon wara waɗa vie mum seɗɗa. Allah seeda yonki go be ɓanndu go. To, yonki go to ki wo'ini, haa yaake ɗo wondi be ɓanndu go wo'ini kuuɗe ma, yonki go to ɓe hoosi ɗum va'ita haa dow ɓe ewnata ɗum, dillida be annoora. Yaha ɓe siga ɗum haa illiyiina. E to yonki go yaake hawti be ɓanndu huwi ko fottani ɗum tan, ɗo yedda Allah bo, yaake ɓe ɗoofi ki ɓe wurtini, ɓe yaara yonki go haa les nde ɗum leddi njeeɗiɗaɓo, ya siga haa sijjiin. To toye sigata yonki, jotta ɗo heeferɓe ko bo yedduɓe Allah. To, a yi, waato, joonde yonki may je arande ɗo, walaa dewal, walaa geddal, duuɓi ujineeje. Yonki ɗo jooɗi tan, geddal walaa, dewal walaa. Mbarjaari walaa, junuuba walaa. Yo nden, to yonki go wari hawti haa deuxième escale, waato jonngoore ɗiɗaɓre on latti haa reedu daada. Jonngoore ɗiɗaɓre nder reedu daada. Deydey lebbi ɗi yonki go waɗata haa nder reedu daada ɗo bo, fahinta dewal walaa, geddal walaa, mbarjaari walaa, zunuuba walaa fay. Jongoore ɗiɗaɓre, eskalwa ɗiɗaɓa. Nden yonki go to wurtinaama haa reedu daada, wari haa eskalwa tataɓa on wiyete duniya, haa en ngoni ɗo. Haa en ngoni ɗo man ma, Allah waɗi ɗum vie may kashe ɗiɗi. Vie ɓii Aadamaajo haa duniya man ɗo, kashe ɗiɗi on. Daga yande o danyaama haa yande o nyuufi, ɗo ka o windantaake zunuuba. Oho, waato gorko ma sey yande hoyɗiti mani wurti haa mum. Yande man ka kiita maako gootel be baaba maako, be maama maako fuu. To, debbo bo yande o haylini, kiita maako warti gootel be daadiraawo maako. To sakanteere man ɗo kam, to o rewi Allah ma, hakke Allah jawmu hinnuye, ɓe windana mo mbarjaari. To o yeddi Allah bo, ɓe windata zunuuba, hiddeko o nyuufa ɗo. Nde ɓaawo to o nyuufi go, o huwa ko o huwata kadi. Amma pat man ni o ɗo haa eskalwa tataɓa kadi. To o wari haa duniya ɗo, o ɗon haa jongoore tataɓre. To, nden to o saali jongoore tataɓre go, o naati qabri. Ɗo bo fahinta o yotti haa jongoore nayaɓre. Waato eskalwa nayaɓa. Haa yaalata faɓɓa saala, yaala faɓɓa saala, yaala faɓɓa saala, haa saali fuu lorata haa abada, haa abada. To haa nder qabri go, amma nder qabri kam, o yaadan be ko o vuuwi haa duniya kadi. To qabri may laatanan mo fuɗɗaano aljanna maako, to qabri may laatanan mo jotta ɗo fuɗɗaano yiite. Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirati, wa akhiru manzilin min manazilid dunya, faman naja minhu wa ma ba'dahu aysar, wa man lam yanja minhu wa ma ba'dahu asaddu." O wi habrire nde on latti aran koɗaaku ɓii Aadamaajo haa alaahira. Premier koɗaaku ma haa alaahira on habrire. Nden dernière joonde ma haa duniya bo, yande waade. Yande ɓe yaarata ma qabri ɗon, joonde ma duniya ka timmi kadi. Meeɗi, meetata. Ɗo naadama qabri go, to koyɗum o tawi nder habrire maako ma, hoyende darngal ɓuri ɗuuɗugo. To saɗɗum o tawi nder habrire maako bo, saɗeele darngal ɓuri saatugo. Allah sen ɗo reenu en. Haa ko moltete pat ɓe o melta ñangada qabri, azaba qabri, ya deerɗiraaɓe julɓe. Sahaaboojo feere ɗon ko ndey o woyan. Ɓe wiyata mo kadi ko woynata ma ɗon bo nder seeniraaɓe aljanna. A ɗon nder ɓe Allah neli Jibrila yecci annabiijo wi'u wayni albishiru aljanna, o tabitini mo. Wi a ɗon nder maɓɓe, ko woynata ma tum? O wi haala qabri mi woyata. Haala qabri woynata mi. Ɗum on wiyata mi seeniraama aljanna, mi anndi ko mi ɗon huwa ɓaawo sewo man na? Ɓaawo Allah seeniri am aljanna o, hidde mi maaya, mo anndi ko mi huwi. Feere mi ɗon yawi ɗum, Allah yaway ɗum, feere mi yejjiti, Allah yejjitay. To, ɗo kam a seeniraaɓe aljanna. To, sakko enen kam. Yo, kadi qabri go bo, jongoore nayaɓre. Ɗo bo a faɓɓan nder qabri may, faɓɓol je meeɗi meetata. To, e non non, jongoore joyaɓre latti darorde haa yeeso Allah, darnde darnga. Duuɓi 50 000 ɗum ɗo dari haa yeeso Allah, Allah ɗo hiita. Duuɓi 100 man no sakko 1000, sakko 10 000, 10 000, 10 000, haa nde joyi dey. Ɗum ɗo dari, Allah ɗo hiita hakkunde tagle. Siraran bana yande usoko, wala mo andata bo dari meere. A kesu ngulla saati. A andata meere on, a dari haa yeeso Allah, a andata mo a heddi ɗo dari meere. Ɗo bo jongoore joyaɓre. Escale babal faɓɓugo on en ɗo limta ɗo. Faɓɓande joyaɓre. Nden faɓɓande jeegoore latti kaafa siraaɗi. To ɗo bo fahinta très dangereux, wayta kugal fuɗɗiti kesum pol. Nden haa yaali pat, je tawata yeeso ɓuri hulnugo. Haa a saali pat je a tawata yeeso ɓuri hulnugo. Amma kulniiɗumji may haati haa kaafa siraaɗi timmi kadi. Ngam do'ooɓe nder yiite ma daga yaake may rufata nder yiite. Barrière jeeɗiɗi. Kala barrière wa fuu, waato ko rufata nder yiite ɓuran ko saalata. Haa barrière jeeɗiɗi ɗo. To hujjaaji may laaɓay. To, A faami kaafa siraaɗe kam, escale jeegowa. Babal haɓɓande jeego, hakkunde barrière be barrière fuu yaadu duuɓi 1000. Nden barrière bo jeeɗiɗi dow duuɓi 7000, haa ton ma fahinta. A nden, waato escale wa jeeɗiɗaɓa je dernière, to saare yiite, to saare aljanna. Jotta ka haaɗi kadi, timmi. To kadi ya derɗiraaɓe julɓe, en lorta le haa nder escale ji jeeɗiɗi ɗo, jongooje jeeɗiɗi, toy ɓuri hulnugo? To latti très dangereux, plus dangereux je toy? Hay ngoni jotta ɗo. Hay ngoni jotta haa ngeendam duniya ɗo, a meeɗay, a meetata ɗo. Haa ɗo on, waato ko watte pat waɗete. Tefoowo aljanna ma haa ɗo, tefoowo yiite bo haa ɗo. Pat tefataake haa yeeso, haa escale ji je tiiti wargo ɗo, a tefata aljanna, a tefata yiite. Rewata Allah, yeddata Allah, daga qabri, darorde darngal, dow kaafa siraaɗi, nder saare aljanna ko bo nder saare yiite, yeddugo Allah wala, rewgo Allah bo wala. Haa ɗo ɗo on kadi. Nden aayaaji Alqur'aani be hadiiseeji Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, je laatini men waaju pat haa ɗon ɗo waaja men, na haa nder reedu daada, na yaake ɓe tagi yonki ma ɗo jooɗi duuɓi ujineeje, hiddeko yonki ma hawta be ɓandu ma haa reedu daada ma ɗo. Na ton aayaaje may volani ma. Aayaaje may volanay ma bo to a ɗon nder qabri. Aayaaje may volanay ma bo, ɓe waajay ma to ɓe ɗo darni ma haa yeeso Allah hiita. Haa ɓe laara kuuɗe ma, ɗo kam pat. Haa ɗo on aayaaje may. Faman ya'mal misqala zarratin khayran yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To a huwi kuugal khayru ko ba jarrayel a yi'an ɗum yande darngal dow kilo. To a huwi khayru bo ko ba jarrayel a yi'an ɗum. Ɗo pat haa ɗon aaya may volani ma. To, e non non, wa man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ko moye huli darneego haa yeeso Allah, o haɗi yonki maako ko yonki may yiɗi, mo aljanna on latti mooɓorde maako. Aljanna mooɓa mo ni, banno daada mooɓirta ɓinngel haa nder reedu. Ko moye dayti kalluɗi ngam Allah, ɗo huwa kuuɗe boɗɗe ngam Allah. Ɗo, haa ɗon aaya may volani ma. Volanay ma to a ɗon nder qabri. Volanay ma yaake a ɗon nder reedu daada. Wa man ɗaga wa asara al hayata dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Ko moye ƴaggi, o suɓi ngeendam duniya. Ko duniya yiɗi on o huwata, ko zamanu huwata on o huwata, dagi be dagay fu kal. Ko yonki maako yiɗi on o huwata. Ni o woni haa ngeendam maako duniya. Fa innal jahima hiya al ma'wa. Waato yiite jahima en on latti mooɓorde maako. Ɗo aaya ɗo volanay ma daga ɗo reedu daada, volwanay ma daga yonki ma ɗo jooɗi duuɓi ujineeje daga hawtay be ɓandu ma reedu daada. Volwanay ma to a ɗon nder qabri, aaya ɗo. Haa jotta ɗo fof a lorna ɗon aaya ɗo, ɗo wolwana ma. To a sanjan, to a dogan. To, e non non, waato aayaaje may ɗe jur, ay nde na mi goni Alqur'aani, mi waawata mi hunjugo ɗe be hoore. Aayaaje je waggini men haala ngeendam duniya ɗo, ɗe ɗuuɗi masin. To kadi ya derɗiraaɓe julɓe, doole on to ni Allah ɗo handiti ma, a taskita, taskara saatuka, no a heɓa a tiita haa a tiiti ɗo. Ngam ngeendam ma duniya may ma pamarum masin, wala ko tullata ɗum famɗugo illa faɓɓande ma reedu daada. Ay kanjum ka lebbi on. To ko tolni ɗum famɗugo ngeendam ma haa duniya. Haa tiiti ɗo pat, waato faɓɓande may ɗo ɗuuɗa masin. Ngam wi'ama ko moye maayi, ɓe waati mo nder qabri, sey to o faɓɓi nder qabri may deydey duuɓi ɗi Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam faɓɓiri nder qabri, taw law lutta wurtugo. Ko o maayi hande darngal dara jango dow bawɗe Allah. Nden faɓɓande may bo a faɓɓiran dow kuuɗe ma. To ɗe boɗɗe a laami, to ɗe wooɗay a woni, a halki. Faɓɓande qabri. Jotta ma, Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o waɗi duuɓi 1000. be duuɓi 435, 1435. Ɗo ɗo man tan man o waadi be ngeendamyel ma duniya ɗo. Ɗo ɗo je qabri ɗo feere mum tawon. 1435 jotta. Nden bo timmay mo anndi de darngal may darta, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam umma. Ɓe ɗo fotti, ko moye maayi sey to o faɓɓi nder qabri, deydey duuɓi ɗi Annabiijo faɓɓi. To faɓɓan nder neema, to faɓɓan nder nyangada, faɓɓan nder qabri ɗo, no waadi be ngeendam ma duniya, hakkila boɗɗum, anndu ko a huwata. To, nden accu ɗon fahin, darorde haa yeeso Allah, yande darngal ɗo. Yande may nde saati, derɗiraaɓe. Allah waɗi innde darngal ɗo hakke ɗum hulni, inɗe kadi feere feere Allah ƴowniri darngal. Yawmal ba'si, yawmal diini, yawmal qiyamati. An kam inɗe man jur. To, faɓɓande ma haa yeeso Allah duuɓi 50 000 ɗo, no waadi be ngeendam ma je a yurni duniya non non, à la minute a dilli ɗo, ɗo sey mbiya à la minute ay. A laara faɓɓande nder qabri, a laara faɓɓande darande haa yeeso Allah. Duuɓi 50 000 wara hawta be je qabri. No waadi be je vie ma ɗo. Ngeendamyel ma piitutum ni ɗo. Ko duuɓi 100 en yottata. A mofta yimɓe ujune, ujune to hakkilay 100 000 bako a heɓa mo watta duuɓi 100 Allah. 100 000. 100 000 a hawra ɓiɓɓe Adama. Nder 100 000 ɗo to habde a heɓa mo watta 100 ans ko gooto ko ɗiɗi. Sakko ma nde Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi o, "Li kulli shay'in hasadun. Wa amma hasadu ummati bayna 60 ila 70." O wi kala ngesa pat be yaake sodugo mum. Yaake vittugo ngesa na ɗon. O wi yaake vittugo ummaatoore am bo, ho'ugo duuɓi 16 yahugo 17. Ɓurna pat ɗo ɗon maayata. Ndaa derɗiraaɓe julɓe, ɓurna pat, saɗɗo ɗum salta yotta 18 ɗo. Allah anndi ujune noy on heɓay non. Noy faɓɓande ma haa ɗo ka no foti? A jotta a fijira, a waɗa ko a yiɗi. To a tawi ko a yiɗi ma, sakko a waɗa ko a yiɗi. A heɓay ngeendam duumiiɗam, a wi'a a waɗa ko a yiɗi. A heɓay njamu nduumiingu. Tum a jamo, a wi'a a waɗa ko a yiɗi. A heɓay kisindam duumiiɗam, tum a ɗo heɗiti ko tawata ma. A ɗo hultori non non. Ta kaza tawa mi, ta kaza tawa mi. Ɗume? Jawmu seede o itta million 50 o sooda Pajero. O naata. Sina Allah reeni. To ngal yehi ngal talli, ngal wayliti, talli, wayliti. Ɓe vurtin mo geeto bo, o anndaa haa o woni. Sakko ma to hakkilay mayɗo ɓe vurtinta. Yaake ɗum ɗo vooɗi bo, mo a yi nder ton fuu sey be dalila. Sey hujja laaɓa, o a yiyata goɗɗo nder may. Ɗum ɗo ɗo to ɗum, walaa neema haa ɗo, neema ka ɗo haa aljanna, derɗiraaɓe. To ɗo ɗo ɗo, waato ko a heɓi ko a yiɗi ma, a ɗo reeni ko tawata ma be ko a yiɗi man. A ɗo hultori, a hisata, to a hisi feere, a hisata feere. A ɗo sey a hooyi budurwa, o ɗowtante na, o ɗowtintaama na, Allah anndi. O lattan o jamo tum na, ko wara nyawra ma, warta a ɗo vakki ɗum tum yara hôpital na, Allah anndi. Malli fasiki en wara nasta ton. Famille to latti fasiki en. Wara bonna teegal bo. Malli mal buude. Mal buude. Min ka ɓinngel am ɗo heɓa teegal. Taata ko ta hunde mema mo. Warta sey ko o wi. Boɗɗum na teegal en mballata. O sarma ma, waato warta bana a jaɓa a foofana mo. Wane a te'a feere. To feere ɗon no bo an daara tekkere mum, annda no vurtirta saare ma. Ɗo pat waran tawa ma be debbo je a seyata a ɗo ɓaŋi ɗo. Malli o wi'a sida vangi, malli o warti be reedu a annda. Ya, kuujeji fe'otooɗi dow ko a yiɗi may, ni vaagare to seede on a yiɗi ma, ko fe'ata dow seede ɗo jur, ko en anndi be ko en annda. To si'e boɗɗe on a yiɗi ma, a waɗa si'e kaza mi mari, amma na sambure gootel ni a waalata ba talaka man kam. Ko a mara saare 100, sambure wooru gootum. Talaka man bo heɓan ni sambure gootel ɗo kam. To, ɗo ɗo ko tawata si'e bo ɗo vaagi. Kala ko a heɓi ko a yiɗi haa duniya ɗo pat ko a wanyi bo ɗo jilli ton. Ka ɗo ko estime a wiyata a ɗo bonna viiji majji juɗɗi je warata haa dow ma. Walaa ko a heɓata haa duniya ɗo sena ma, illa ko suna ma boɗɗum, ko haɗa neema. Koni neema wara haata neema. Waɗi seede waɗa ka ɓoftugo buyonji. Wi'a buyon ngu wi'a wartana ɗum masiibo, nyaw feere futta. Docteur wi'a wane, sey kurkur be gubuɗo. Jotta kam wane. A nyaami nemsuɗum ni, wala nyaw ngu turta, sey laahira. Ngam may bo tabititta o waawata seedugo be nyawgo, hatta ma bo yahugo laahira may. Nda seede wane nyaami. Warta ko talaka ɓoftata ko on a ɓoftata an go. Neema wara haɗa neema, ɗum ni wara hilla ma, a wi'a a ɗo yedda Allah. A wi'a ɗum bonna faɓɓande ma je ɗuɗɗum je wala keerol ɗo. Nden en hawtu lissafi nde en laara kaafa siraaɗi duuɓi 7000, darorde haa yeeso Allah duuɓi 15000. Qabri bo, Allah anndi duuɓi noy tawon, haa jotta ɗi timmay tawon. No waadi be ngeendamiyel ma je a heɓata duuɓi 100, to a heɓi bo a nafata ɗo. To a heɓi ɗi bo ɗi nafata. A wala konngol. A duuɓi 100 kam, ko a non président mondial ɓaawo a sikki duuɓi 100 kam konngol wala fay. Sakko ma a président Kamaru ko bo a lamɗo wuro. A wala, to a sikki duuɓi 100 kam, bako nden na ɓe hoo'i laamu maɓɓe ɓooyma. Bako duuɓi 100 kam laamu ka hoo'ama. Daga ɗo umma be hoore ma haa warta sey to ɓe ummini ma. Ko tawata talaka pat tawete. A wara a woyta, a ɗo yedda Allah, a bonna viiji ma, escaleji ma je reenata ma, escaleji juɗɗi, juɗɗi je reenata ma ɗo. Ɓuray minti gooto a yurni duniya, a dilli, a yi haa minti gooto may ma a ɗo heɗiti ko hande, ko jango, ko hikka, ko mawri. A ɗo heɗiti. To kadi ya deerɗiraaɓe julɓe, en limta le ko saalete haa kaafa siraaɗi kam ma tawon. Haa kaafa siraaɗi. Barrière jeeɗiɗi en mbi, kala barrière fuu be contrôle feere ko ɓe ƴamata. Kala barrière fuu contrôle mum feere. Amma premier barrière ɗo, no a anndiri Allah be nulaaɗo Allah. Kanjum latti kalma shahada. Kanjum en bolwata haa darnango, kanjum ladan setinirta, kanjum en simtirta. Amma woɓɓe hakke yeebugo ngeendam mum duniya, a tawa simtirango be maana ɗo wala haa maako. Simturu en nana. A nana la ilaha illa, la ilaha illa o wiyata. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ɗo. Wallahi to en mbi en a en jotta dudu dow feere ka laaɓata wallahi. Ngam mi anndi min maayan, mi anndi simtirango feere ka laaɓata. Hakke hendu duniya ɗon wifa mo. Law simtirango ay ma laaɓay sakko maana mum. Malli bo yeccu, "Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu," yecci maana man. Wallahi ko mi fiyi Alqur'aani nangataake, mi ɗon nder juulurde mo yeccata maana man. Fakat. To, ɗo ɗon latti njulndamku ma, ɗon adresse njulndamku ma, nden kanjum go bo wala. Keefeero fu kanjum o hollata ɗum, la o latta o silmi, an go bo a annda, a wi bo a danyama nder Islaama. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ɗo. Wallahi to feere anndi, feere annda. Ko waɗi ma anndugo? Diina ma on a fijirta banni. Ko waɗi a nangata jante ma ka a ñoflita, a ñoflita. Nanga holla adresse a Cameroun, na ko waɗi je hollata adresse a julɗo bo, kanjum ka a annda ɗum. Nden kanjum ɓe artata ƴamugo ma haa qabri, kanjum may ɓe artata ƴamugo ma haa premier barrière, haa kaafa siraaɗi. A jooɗi a annda kalma shahada. Ɓe bole wi'a mi jangay. Jangol bo arti wargo haa dow duniya, bako juulu wara kam. Jangu wari, waɗa duuɓi 10 umroore janguɗo. Kanjum on arti wargo. Umroore je Allah arti umrugo ɓii Adama ni. Jangu on arti wargo haa diina men Islaama ɗo. Jangu haa suurawol Iqra. Iqra! Jangu, ni malaa'ika Jibrila wi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. O wi mi lattay mi jangoowo. O wi mo iqra, jangu, mi wi ma. Mi annda jangirde man, mi annda jangirde ko mi jangata. O nangi mo, o ɓiɗɗi. O yoofi, o wi iqra bismi rabbika. To, non non suurawol Iqra ɗo haaɗi aayaaje nayi. O hokki mo yande man. Ha? Jannguɗo tokkiti dow maako haa darngal. Ko moye sey jannga. Law a wi mi janngay. Janngu, a wi mi janngay. Noy bolle ɗo tammi waadugo be bolle Allah yannde darngal? Law kalma shahada ma a wi a anndaa. Premier ƴamɗe je ƴamata ma kabri, premier ƴamɗe je ƴamata ma ka fasiraani. To ɗo ɗum ko dirsata dilla yiite, ko salata famɗa. E non non, deuxième barrière, khamsa salawat. No a senorto haa ɓaawo suudu, no a nangirta, no a juulirta, ɓe vérifiya. Mais nasara ma waawi waɗugo ordinateur yamba huunde en même temps. Sakko Allah mo tagi nasara, Allah on ko holli nasara anndal ordinateur may. Daga haa Allah on wari. Ordinateur wangina juulde ma je premier be je dernière. Saka may pat ɓe laara no a seniri, no a yehiri ɓaawo suudu, no a nangiri, no a yiiwiri. Pat vérifiya laaɓa tal ɓe laara. To yahay, dirta, les may ɗum yiite. Nge ɗo holɓita. Nda ɓoosaaji may ɗo singini, yiɗi doñugo ma tan, ngaluuji may. Ɗume boɗɗe ɗo singini. Pat bo je yiite on. To ɗo bo sey hujja laaɓa. Haa ɗon go bo, waato haala juulde ɗo. Ko dirtata ɓuran ko salata. Haala juulde ɗo. Sey wona tan doole on. To laatay tal bo dillan haa kurum nder yiite kam. To, nden troisième barrière. Yawwa, ton bo, haala lewru ndu en woni nder muɗum ɗo. No a ɗo suumira ndu, no suumay may wa'i, ko a yewata kam dow halal a ɗo yewra na? Ko wujja wara yewira, ko bo debbo njeena, heɓa ceede toosi yewira na? Ko noy on a ɗo jamba wara dow halal na, dow haram no a ɗo wakkati nde a ɗo suumay may, a ɗo wogga hunduko ma jotta ɗo a hoosi suumay. Haa wakkati ndey, e nden bo a ɗo yewa. Haa ɗo nyalli suumugo ɗo, ɗume a nyallata waɗugo? Haa ɗo nyalli suumugo ɗo, ko Allah yiɗi na ko Allah wanyi? E vérifiya suumayje ma lan. Ordinateur may holla. Nda je vrai, nda je faux. Pat ɗo biiri yande ma. Ha? Ɗo ka troisième barrière, o man bo ko rufata nder yiite ɓuran ko salata. Yen dalla suumugo ɗo. To. Ngam ganya ɗum haa suumay ɗon, to a waɗi ɗum, a usti mbarjaari ma, je fooɗata yewre ɗon, je fooɗata keforgal ɗon, je ɓeddata mbarjaari suumay bo ɗon. Ɗi pat, sey ɓe laara ɗi. To. Na way ngam nyamay yaray tan. Kalimaaji ko a dingi wolugo haa nyalomaare suumay may ɗo, pat kalimaaji may wurtan. A ɗo suumi, a ɗo nyo'ana, ko a suumi, a ɗo langita, ko a ɗo suumi, a ɗo tasba, ko a ɗo suumi, a ɗo hetta waaju. To, barrière tataɓa. Inchallah, haa barrière nayaɓa. Jotta kam, ɗo kam talaka kam, yande man talakaaku velata kadi. Talaka ka lusini onon kam. Na wala ko on mari sakko ƴama mon haala zakka. Jotta ka haala zakka on barrière nayaɓa. Haala zakka, barrière bo jeeɗiɗi on. Bako nden ɓe riski ittata zakka ka dekki nder maage ɓoyma. Ɓe tawataake, ɓe warta barrière zakka ɗo. Yotti ittugo zakka ittata. Ɓe yottata ton, itta, ɓe laara ittol may. No o ittiri be no o hokkiri. Yehi bano Allah wina, be ɓe o hokki man. No o vurtiniri be no o sendiri ɗum. To, ɗo bo ɓe laara. Ɗon man ma hokkooɓe jakka may je dirtata nder yiite ɓuran ko salata. Ngam haa wara ɗum vrai ɗo saɗi. Feere itta, woy wokka daada mum, a woy adda mum. Ɓe wajibi sey o joga ɓe bo, woy wokka ɓe jakka. Malli bo o hokka je intérêt, ɗo to mi hokki mo jakka ɗo, mi heɓa no waɗana mi kaza min bo. Laarani be intérêt, malli bo itta nagge, wartira seede, senda. Ɗum seede on a ittina, nagge may ni a ittata a hokka. Malli bo mofta ɗuɗɓe dow may, heɓa ɗuɗɓe anda o itti zakka. Baɗɗe ma. Wallahi ko dala ɗiɗi ɗi a sendata ɓe. Wallahi seede may ɗe timma, tagle Allah goɗɗe anda ɗon dow duniya. A accidan Allah be tagle mum, ɗo hokkule bano Allah wi mo a hokki pat. Kayum bo to o be risku kam, mawri o ittan zakka. Ni ɓe wi'a hokkira. Na mettina booro 20, 20, 10, seede zakka on, heɓa himɓe ɗuɗɗum anda a itti zakka. A senndiri be huunde ma, mbarjaari walaa. Mo a hokki guttuɗum hikka, mawri bo a canja mo. A hokka woɓɓe feere. Goɗɗo itta million 50 dey, wala hokketeeɗo booro 100. Booro 20 mo makkindi 15, heɓa ɗuuɗɓe annda o itti. Na riya na, keenay waaji no haala riya na, heɓa ɓe nana. To mbarjaari ma haati hanje ɓe nani ma. Hokku le to millionji ɗuuɗɗi a itti ɗo, hokku le 1 million, 1 million, malli 2 millions be 2 millions. Ɗo ne goɗɗo a wiya mo nda 1 million, mo a tammirta ko 10 000 yaake may. Saɗɗo o mara 10 000 haa jiba maako, nda 1 million mi itti jakka. Hokku le 1 million, 1 million. Amma way booro 15 to ɗuuɗi, 20, 10. To, ɗooro ɗo, kanka bo ka ɗo wara. Bana hannde, bareyel nayaɓa je jakka. Talaka ka haa ton kam, saaliri sera ɓooyma kanyum kam. Je walaa ko itta may ma sakko. Ɗo kay o ɗo dardi be marɓe ko itta, habdi bo itti, ɓe laara ittol may laaɓi na. D'ailleurs ma njawdi may ka ndi lamndi on law ittani ndi jakka ɗo na tawon. No o heɓri ndi? Na ɗum seede ndiyam o riskiri kam na? O nyaamay amaana o riski na? Ko nandi be maajum. Haa ɗon ma ko rufata nder yiite ɓuri ɗuuɗgo. No ɓe saala haa bariyerwa joyaɓa. Kanjum bo bariyer haala hijju suudu Allah. Ɗo bo ɓe mari njawdi sali yahugo dekki nder maaje ɓooyma bako nden. Yowwa, ngam Allah wi mo hokki njamu be njooɓaari sikki duuɓi 5, o jamo nder duuɓi 5 may. Njooɓaari bo ɗo tabiti nder duuɓi 5 may. Sikki duuɓi 5 o yahay, o karminaaɗo hayru accidi am be maako haa o maaya o tawa mi. Ni on ɓe haltani mo sali yahugo jakka. Ɓe sali hokkugo alƙaali'en no hiitirta, amma mo sali yahugo hijju mi wi'anno. Amma saliiɓe ittugo jakka, ɓe holli no alƙaali'en watta. Ɓe holli be kiita man ɗon. To, e ɗo, haala hijju bo ɓe laara. Ɓe yehi hijji on ɓe laarata no hijjiri. Be jawdi halal na ko be haram, be majjere o hijjiri na ko be anndal. Ngam Allah na ko ngam ɓe ƴewna mo alaji. Na to o yehi Makka o warti ɗo. So o wi, "Ay, wayne mi wayri ma." Koriya ƴewnay alaji, sey o wi'a, "Hikka min hijji bo wallu ma nde." Wato ta meta mo wi'ugo wayne non non ɗo. Hikka artira alaji wayne. Baɗɗe. Sahaba en no ɓe hijji ɓe, a nani, alaji Seydina Abubakar na, a nani na? Ɓe vindi ɗo na deftere na? Ko alaji Umar, Seydina Umar ɗo ɓe wi mo alaji Umar na? Woɓɓe ka innde tan yarata ɗum. To a anndaa o hijji, a ƴewni mo innde non non ma, so o faddi ɗo ma o hijji, heɓa ta a meta ƴewnugo innde may sokum ɗo. Ɓe laaran, ɓe vérifian haa hijjooɓe goo, hijju may je laati clair, be je faux. To, woɓɓe kam ma bamba ɗon darta wogga, waɗa soyde soyde nda yeeso o yoɓana ɗum korwal. Malli bo bordel. Haa o yoɓana ma Makka. Wato suudu Allah na ɗo toosa bordel. Hay, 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 hay. Subhanallah. Suudu Allah so a toosata bordel. To. Ay non non. Wato bariyerwa joyaɓa haala hijju. Contrôle may sey to laaɓi. To laaɓay bo nyiɓɓan kam. Fakat. Ngam ɓe mani haala nyimre yiite alaahira. Nyimre bana may wala. Ko misaalu, nyiɓe ko watta dow duniya pat ko misaalu. Wala ko yotti ɗum. To, nden bariyel jeego. Kay, kanjum bo très dangereux fayi. Bariyelwa jeegowa. Haala ɗume? Mi ɗo waaja haala may tum haa ɗo de. Moyjo fettata on ɗum wi'a mi bariyel jeego ɗo haala kaza. Wala hitaande nde mi waajay non. Majji seɗɗa. Haala keddu. Jazakallahu khairan. Bariyel jeegowa, haala keddu. Ɓe laara voisin ma mo fuuna, mo hirna, mo fombina, mo woyla. No a wondiri be maɓɓe? Ɓe ɗo yerdi gondal ma be maɓɓe, keddal mooɗon ɗo na ko ɓe yerday? Ɗo bo saalataako sey to keddu ma pat wi, "A'a, oɗo ɗo, min anndaa sarru maako illa khayru maako. Wala ko toyirta min illa ko moƴƴirta amin. Min yetti Allah, min yetti mo, ya Jawmiraawo." Sey to ɓe pat hunduko yaadi, wallahi. To feere wi, "A'a, min ka ndaa ko woni hakkunde am be keddu am." To, an be aljanna ka sey Allah kadi, Allah on anndi. Amma haala fakat ka walaa. Dalla kedduɗo, ɗon ɓe Allah salata diina maɓɓe yande darngal. Haa barewa jeego ɗo, lorta nder yiite dalila keddu, kamɓe ɓuri ɗuuɗgo. Ko lorata nder yiite dalila keddu ɓuri ɗuuɗgo. Laaru hadiisol Annabiijo ɓurna o tagle ɗo le no ngol hulniri. Fa ahsin mujawarata man jaraka takun musliman. Wo'in keddal ma be mo a heddi heɓa a laata a julɗo. Laaru haa ɓe hawri haala may. Haala keddu kan, ɓe hawri ɗum be diina ma direct. Wallahi. Ɓe hawri haala keddu be haala diina ma. Diina je Allah tagi ma ngam may ɗo, ɓe hoosi ɓe takki be haala keddu. Ko watta ma teddingo keddu, ko watta ma tefugo hayru hakkunde ma be keddu. Nden goɗɗo kam, nyalɗe malli, lewru malli, lebbi ko bo nduuɓu, ko bo duuɓi, wondataa be keddu mum way. Min no keddu am woni fu, no mi wonanta ɗum. Wi'a majjuɗo. No keddu am woni mi wonanta ɗum. To keddu ma gujjo, an fu a gujjo. Wato keddu ma sular, an bo sey a waɗa ka ɓoftugo ɗam a wuyka tan. Na keddu am sular. Na bi no woni fu na wonata na. To keddu ma fasikiijo, sey a arta fasikiijo na. Yiɗi yam ma mi yiɗi ɗum. Wanyi yam ma mi wanyi ɗum. Ha? Nonnon deftere may wi ma. Goɗɗo to waɗi sakko, to waɗi dala. O yiɗaa bo eggugo babal may. Suuno maako o jaɓta si'e keddu ka pat o ɓeddita. N'importe quel moyen no egginirta, o pat egga heɓa o dampa saare yaaja. Ha? Na a'a keddu am min bo Allah jayniti am. Saare maaɗa ɗo mi yi bana nde widiinde. Haa mi yiɓana ma andirdi. Laaru haa a hoota, ndaa ya hootu haa babal kaza, haa mi vo'ina ma saare ma. Nani a waɗanno to a adiliijo? On no mo siminti be ka'e, je o fotay nyiɓugo. Amma sey o sotte, mi meeɗi laarugo haa Marwa ka waɗi, wallahi. Goɗɗo nde o waɗi seede, dammugal saare maako ɗon nder lungu. Nden keddu maako bo laari laawol ɗo, yolnde ɗo laara laawol je deux voies ɗo, laabi ɗiɗi ɓaarindirɗum ɗo. Nden ɓe ɗo heddiri gal ɓaawo, ɓaawo heddi nder. To, kanko bo, yolnde maako ɗon laara lungu. Sey o waɗi ni, o dilli haa mo sorrani on man saare man. Duuɓi ko saali, duuɓi ɗuɗɗum bo dey. Ɗum fuldebbo on. O yewtay fuldebbo, o wi fistu sogguji a sorrani wayne ɗo. Mi wari a fista, mi ɗo duubila. Deydey, noon a sorrani no mo ɓuri duuɓi 10 ko saali. Kaza mi sorrani mo. To mi ɗo hokka ma sowi 3. Na booro 100 kaza na, to mi ɗo hokka ma sowi 3, miliyon be kaza. Sey debbo kam yerdi, goriiko sali. Taa ɓadu huunde nde waddanan mo huunde ko masiibo manga on ɗo. Gorko wi, debbo wi, "Hey, ucca, a anndi, an ɗo mari saare may na? Min kana, min tan a te'inana saare am." Anan o jaɓi. Tatar, tatar, o ɗo wi, moy? Fista soggu, ɗo ka fewre. Min kam mi accata saare am, sey waade. Ɗumejum, mbiyam a voldata na? Annda kam dey. Ɓe ndilli haa lamɗo. Ɓe ndorditi bolle. Lamɗo hokki mo aybe. O do'i keddu maako, jeyɗi eggingo mo go haa yeeso lamɗo. Lamɗo bindi ɗerewol hokki mo dow oya on mari goonga. O wi fewre dey. Mi mara seede banni mi egginta ɓira kuujeji ɗo, heɓa yolnde am min on, heɓa warta yolnde maako e laara laawol voies ɗiɗi ɗo. O nyali haa sooje, haa joka bariki. Kanko bo ɓe dolli kiita. Nden haa o yahata fa o arta o waɗa ɓe wara ɓe nanga mo ɓe yaha ɓe maɓɓa ka taw. Haa seli ɗon ɓe hoosata ɓe wadda ɗon wara o noota kiita. Daga haa lamɗo may, daga haa soobaajo am sosai min ngondino haa Ngawnere ɗo. Law eggi o hooti Marwa maako. Dalila am on ma waddi mo daga Marwa ka hoora o janga haa am. Ni o tawi mi ɗon Beeka yaake ma o wi kay Beeka ɗo ka o hulan. O fotay wonugo ton. To on o faɓɓi o hooti. Haa biro go o maɓɓi mo haa seli. Balɗe noyna ɓe dolli kiita. Ɓe hokki mo goonga kanko on. Kanko talakaajo bo. An kam finalement haala kam. Sey nde ɓe vi dawride be maako. Sey a dawra be maako. Soodana ma saare haa fattude feere, yiɗi maɓɓugo am. Ɗoɗɗon, to Allah hoddiri yonki am wurtata. To a mbaratam, to reenan haa waade Allah, kadi a nda ɓikkoy am on kadi, a vaganta seede sorranam, a manami. Ronooɓe am kadi. O ɗon ton haa jotta wallahi, nde mi yema o fam mi yottan mo. Nde tati o nangi o maɓɓi, wala, waɗaaki. Irin kedduɗo oɗo ɗo, law to ɓe yehi haa yeeso Allah, keddiraaɓe pat mooɓi, o go bo tawaama. Jotta kam noy haala keddan? Daga to o yii o kam ne o andi yiite ka tabiti tan. Oɗo ɗo ha nder keddiraaɓe maako, mo dingino maɓɓugo go, goɗɗo mo debbo keddu mo hoosata. Haala pat timmi kadi. Ɗo bo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi to goɗɗo hoo'a debbo keddu mum, ndikka o walda be rewɓe 10 ɓuri hoyango mo, o jeena rewɓe saalooɓe ha dow laawol. 10. Dow hoosa debbo keddunde gootel. Sey Seyɗan wara fawna debbo keddunde no ngel yiddiri pat yi'a ba maako wala. O warta mbi'a or, mbi'a diamant sama yirata mo. Debbo keddu. Heɓa a metta, heɓa yiite may wajibina ma, heɓa aljanna bo harminna ma. Ko moye jatti a babal keddum ba hafande. O ƴaɓɓitini keerol saali bana hafande. Hafande to habde watta centimeter 20 na, ko waɗata na mi annda. To, yande darngal ɓe, Jawmiraaɗo waɗa malaa'ika'en tagga ba hafande ɗo, tama ɗum ronda mo. Sey Allah teddina ba hafande ɗo ba kooseeje duniya. Wallahi Annabiijo on wi non, ba kooseeje duniya. Ko hooseere Ngawlere ɗo on, ba hafande may peeji deydey teddeenga hooseere Ngawlere ɗo ni, ha hirna men en ƴeewata ɗo. He'ayno mo na sakko ba kooseeje duniya. Ko moye hakkila hakkunde mum be keddu dey. Ɓe hawri haala keddu be diina ma. Wala bo ko tilmi yotti diina ma. Sey a yiɗa diina ma ɗo ɓura yonki ma, ɓura debbo ma, ɓura ɓingel ma, ɓura jawdi ma. Nden latta julɗo original dey. Wala gootel nder ko en limti ko a hoosata a sanja be diina. A hoo'a ɓingel ma a sanja be diina na, ko a hoo'a waade ma wi'a dow mi maaya ndikka ngurta Islaama na, ko malli ɗume on a hoosata a sanja be diina law, ɓe hawri haala keddu be diina dey. En foti en wi'a ko Islaama sattinta pat, wala ko Islaama sattini ɓuri haala keddu. Sattina ni fota kadi, amma na ɓura kam. Ngam kiita keddu warti gootel be saaro. Saaro fu non non man. To a saali ha barrière je keddu go, ha barrière je dernière, ton kay nda aljanna ɗo maɓɓita, ɗo ewa neemaji ma, a haaɓi man nde on sendita heɓa a nasta kumum. Nda aljannaji, nda neemaji may, nda dada, nda baba. Aɗo ewa bo saare aljanna. Dernière, jotta ɗo contrôle. Barrière may je dernière on je saaro. To. Ɗo bo ɓe vérifiya dow Allah ɗo andi non fuɗɗiri ha non timmini. Sey Allah ƴama saaroji tan. Noy on ɗo yardi ɓingel mon ɗo na? Yande man jingi wala, yawmal haqqu bil haqqi. Yande may ka goonga be goonga. Na bana ha duniya ɓingel fitina quartier be nguyka, ɓe nanga ya maɓɓa, baba ya yedda, yoɓa seede vurtina, ɓingel bo juka. Jotta on ma kuugal ka fuɗɗi, mi accata. Na woodi mo sofata ma kadi vurtina ma dangay. Ha mi yi'a baba ma ya vurtina ma dangay yiite alahira bo kadi. Nda ma, nda dada, nda baba. Ɓe ƴama ni on ɗo yerdi ɓingel mon ɗo ha duniya na? O ɗo ɗowtani mon, o ɗo enɗa mon fodde bawɗe maako na, malli o ɗo huwa ko o yiɗi? Min ka o rewi yam. Hande mbarjaari de maako bo ɓuri gedde maako, mi yaafi gedde maako. Nda bo contrôle ji jeego ka pat o saali. Ɗo pat, wato hujja may ɗo laaɓi ha contrôle jeego. Ɗon ka lutti je saaro. Allah ƴama ɗo, o anda na, o ɗo andi malaa'ika'en vindi, o ɗo yi'a. Saaroji go bo to, yande may ka fewre wala, yawmal haqqu bil haqqi on. Ɓe yetta banno woni. A ɓingel ngel, min yetti ma ya Jawmiraawo amin. A hokki amin ɓingel marngel hakkilo, ɗo enɗi amin fodde bawɗe mum, ɗo teddini amin. Waɗu min waɗi, accu min acci. Alhamdulillahi. Min kam min ɗo yerdi mo ya Jawmiraawo am. Sey Jawmiraawo ɓaŋiiɗo wi'a to na a nani na? Oho mi nani. To saaroji ma yerdi ma. Min bo mi yerdi ma. Mi yerdi dewe ɗe a rewiri yam ɗo pat. To jotta malaa'ika yaare mo aljanna. Je a saalino barrièreji ɗo pat aljanna tabitay dey. De ɓe awnino kuuɗe ma boɗɗe be kalluɗe law, boɗɗe ma ɓuri teddugo, ɓe yaasi kalluɗe go kam pat ni aljanna tabitay. Sey to saaro bo yerdi ma. To ka ɗo ɗo, ko tiiti men ɗo ɗuuɗi, hulni, saati. Rewooɓe Allah artunooɓe men ɗo pat, haala laahira ɗo be gonɗi ɓe voyata goɗɗo haa yoyrita wallahi. Ɗo bo ɓe wala kalluɗe sey boɗɗe sorom dey. Amma haa yoylita, to ɓe nani aayaaji nyangada ɗo, siika do'a yoylita. Feere bo maayira non non. Nden enen bo wala aaya ka jangata jotta haa gite ma anina gonɗi ma. Sam. Gite o yoori kolon. To kadi ko tiiti men ɗo ɗuuɗi, wala lekki man illa ɗowtaare. Ko ɗume be lekki mum, to lekki laahira kam, huugo ko Allah yiɗi, dayta ko Allah wanyi. Ɗo latti lekki laahira, lekki waade. Kanjum latti bo lekki duniya man, je a woni nder muɗum. Ɗuɗɗina boɗɗe. Ko a nani karamɗum ka pat a daaya ɗum, a dogga ɗum ɓura no a doggirta sulandi to ummi jinni darnde. Ko latti karamɗum ka pat. Ko wajibinta aljanna to a nani a wubba, a dogga a tamira ɗum aljanna. Ngam bo aljanna man ɗo, dewal ma ka yottay hokkugo ma aljanna ɗo. Valeur aljanna ɗo saali dewe men, derɗiraaɓe. Wane dewal ma hokka ma ɗum. A yeeɗata duuɓi 100 ma sikkata a maaya ɗo, to a tawi tum a maayata haa abada ɗo, dewal ma ya hokka ma na? No wi faɓɓande meɗen haa alahira ɓuran njaaraandi duniya ɗuuɗugo. Wabbere gootel fu nduuɓu. Jamare ko sokali on a nokkiri njaaraandi sewndi ɗo, a wiya liman, ɓe wi sey limgal may laaɓa, kuugal mawnay na? Kuyer on a nokkiri njaaraandi ndi tawon. Sakko kumbo yardugo. Sakko ben on biiru sardi haa leesi. Nden njaaraandi duniya katta kap, faɓɓande ma ton ɓuran. E faɓɓande ma duniya bo no foti. Ndaa lisaafi je en mbino, faɓɓande haa nder qabri, faɓɓande haa darnde darngal yeeso Allah, faɓɓande dow ka fasiyar ɗo ka pat duuɓi may, pat ɗo fu yottay haaje dey. To a nasti haa ci'e ɗiɗi ɗo, to ɗon duuɓi ka woni kadi fahin. Ba njaaraandi duniya ɓe wi. To haa yiite, to haa aljanna. Ka ɗo, derɗiraaɓe, sey taskara ɗuuɗa dey. Kuuɗe boɗɗe ɗuuɗa, naafila ɗuuɗa, tasbooje ɗuuɗa, janngugo Alqur'aan ɗuuɗa, sadakaaji ɗuuɗa. A wo'ina bo haali ma, goɗɗo langita ma wiya to Allah am, ya Rabbal Alamina, to a ferwi a wiya Allah am yaafu mo. Haa ɗo, haa juulurde ɗo, ɓuray nduuɓu jotta. Goɗɗo wari tawi am, amma yimɓe wuro amin ɓe min ummidi on. Ɓe min ummidi. Haala fali hakkunde amin, haala babe haa wuro amin be kato. Allah da haa ɗo, haa daldal de ɗo ni. Mi tammi nde o ummi dow am na, ira faasikiijo. Ira ba o ummi o dari dow am, o ɗo sappa min. Bana o maarata. Nde wi buu kosɗe maako. To, Alhaji Kega mo mi wi'iri haa saare, mi ɗo jooɗi kombi am, Moodibbo, ta ɓadu. A anndaa ɗo duniya fuu. Ɗuuɗɓe ɓe anndi ma, to a haɓi be maako, innde ma tan bangata. Useni barka Allah. Sey mi ɗo diwna tan. O ɗo dari dow am, ira faasikiijo. Hop, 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 hop. To, mo wardi be maako, useni acce, useni acce. Ummi o ɗo dilla, o ɗo huɗa on, o ɗo langita, o ɗo jooɗi. Amma ndottiijo ɗo Allah barkiɗin mo, kanko on, min kam, mi buwanno kosɗe kam. No min keɓi gitta fu. O dari dow am, o ɗo, shikenan. Sinno o wiiri yam a anndaaɗo masin, jotta ɓe wiya nda Moodibbo Awa Dikko ɗo haɓa haa juulurde. Haa juulurde fahimta. A anndaaɗo, barka Allah. Ɗo wiigo non sey bana to rufi yam ndiyam. To ummi o dilla mo o wardi wi, en waɗe do'a. Kay, mi ɗo wumi nden haa to do'a kam. To amma nde wi'e mi de'iti ɓernde, a de'iti, mi toli mo yaafo, Allah yaafo mo, mi yaafi mo, Allah sey ɗo hannutu mo. E noy ɗo, waato aljanna ɗo, sey a tokka ko ɓernde ma wayi, la a heɓata. A yiite bo sey a tokka ko ɓernde ma yiɗi, nden a heɓa yiite. To a tokki ko ɓernde ma yiɗi ɗo, ko ɓernde ma yiɗi ɗo, ko ɓernde ma yiɗi ɗo, aɗa suddita yiite tan. A huwa de ɓernde ma yiɗi de dernier go, ndama nda yiite. To, Ka ɗo, en waati hakkilo haa en ngoni ɗo, babal may famɗi. Wonorde may famɗi. To a wi duuɓi kaza mari ni, waajo wiya lutti kaza. Ko lutti on o limata, bo ko saali a limata, ayi limgal mon hawtay sam. Ko lutti haa o hoo'a yonki ma on o limata. An bo ko saali on a ɗo lima haa acte ma. Acte ma haa malakal mawtu bo ko lutti haa o hoo'a yonki. To, ngeendam men pat ɗum saalay balɗe tati. Waato nyalɗe matériel kam tati on. Haa nyalɗe vie maaɗa ɗo ɗum tati. Toy be toy? Kenya. Maana kenya ɗo, kenya may dilli, dilli be kala ko a huwata pat. To hayru to sarru ɗo rema ma, haa deftere contrôle ma je ɓe tammi hokkitugo ma yande darngal. Kanjum maana kenya. Kenya may dilli, dilli be ko a huwi kenya man pat. Hayru be sarru. Nden hande, hande ɗo. Kanjum bo maana man, a ɗon nder kuugal malaa'ika en ɗon nder windugo. To hayru to sarru. Kanjum on hande. Nden jango. Jango bo maana mum, wallahu a'lam be yiigo jango man. No a yamɗiri pat ɗuɗɓe jamo bana ma, waali filda be yonki mum. Goɗɗo fuɗɗa wiigo, hanki dey, haa ɗo min sendiri dey. Ndaa ko o wiya mi, wayne maayi, maayata no na? Maayi. Nde noy non ɗo waɗa? Walaa lekki duniya sey dewal, walaa lekki laahira sey dewal. En hakkila haala ko Allah wanyi ka fuu, en daaya ɗum, en ɓadditina ko Allah yiɗi, heɓa Allah yiɗa en, deerɗiraaɓe julɓe. Hakkunde ma be julɗo pat wona sey needi tan. No ɓe anndiri ma, no ɓe tindinirta ma, nonnon a woni haa Allah. Haa annda Allah ɗo, yaway tagle Allah tata, nda anndu seedaakuuji Allah je mari ɗo. Naange seeda. To jemma on a huwi kuugal man, jemma man wara seeda. Babal tayre ina hakkunde men be Allah, en wo'ina bo hakkunde men be tagle Allah. Nden en hisa haa Allah yande darngal. Ko moye ɓe manira ɗum mboondi. Soleygol ɗon to ɓe maniri ma a naatata aljanna. Na bo kamɓe hokki ma jawdi man. Allah hokki ma, amma wayne solɗo, Allah naata aljanna. Wayne huunde mum ha kayto. Ya ƴamu le a yi'a. Wala mo ɓuri monnugo ban mo wari ƴami mo ɓilla mum, wari sinkani mo ɓilla mum. Nda o waddi juugaaje mbardaari je a fotay anndugo keerol, a hokka mo ko timmata, Allah bo yoɓa ma ko timmata ha abada. Amma to goɗɗo wari ɗum fuɗɗi a sinkana mo, o yora yeeso, ba to ɗo langita mo on o yi'ata. Seyɗan wi'ata non. Jooɗu kadi mo wala fu wara a hokka ɗum. Seyɗan mo wari fu a hokka ɗum haa kuuje may lutta. To timmi mo hokkata ma feere, o yahata o teena ko leɗɗe haa ladde na? Sey ɗum jaɓa naareeji ɗi. Woy mi waali mi nyaamay, e nyamaande, ɓe wulli am, ɓe nangatam, min a hagani na? O waddani ma mbarjaari on je timmata haa abada, ko a hokki mo ɗo timman. Nga a wanti mo wande man, hatta mo nangugo ɓaawo bo fahinta. A foti a wanta goɗɗo be wande man, mi hetta dow maako na? To, amma ɓurna men pat yiɗa sinkoowo mo waddi laru mum kam. Annabiijo ɓurna tagle o wi o, hadiyatullahi indal mumini asailu ala babihi. Ni annabiijo wi. Waato dokkal Jawmiraawo haa dow muminiijo. Haa Allah hokka mo dokkal cemmbingal. Allah yerɓa toroowo ɓillaaɗo haa yolnde maako. O wara o sinkana ma ɓillaaji ko tawi mo. Ase Allah on yerɓi mo wara o sinkana ma haa Allah jarriba imaanu ma. To a yii jurumɗum maako, a wanti mo, Allah bo yi'a jurumɗum ma nde 100 ko ɓurata gootel je a wanti mo ɗo. Allah wi'a yo, ase a yiɗi wantugo tana ma du, nden kam ɓeddana ma ko ɓe yiyata ɓe wara ma. Haa mi ɓedda. Allah ɓedda sowi ɓe. Ase o wanti non ɓillaaɗo. To Seyɗan jaali ma, wi mo a wala. Wi mo an fu jotta ɗo, affaire ji ma man ɗo saɗi jotta ɗo. Fajiri ɗon ma ɓe, o waray law de, fajiri ɗo ni o wari ɓe. Haa mi itta ko ɓe yiyata ɓe wara man le, on fota kalbe garɗo man. Ɓira kuuje ɗo jinna tan. Haa o waɗi dabare nde waɗi pakkayre o ɓuri asar. Allah wa barakatuhu. Haa ɗen darni waaju men hannde bo. Haa suudu go lori yalti, waɗa ko talti ɗum. On waɗi suudu may yalti. Wala o heɓi dama, o yiɗi ko o yoɓa ɗon kay heɓaaka. Yo wi'o suudu man far watta ko ɗon. Haa suudu may go lori yalti. To suudu may, suudu may muuda tan. Muuda de ɗon ko dow maako. Ɗum kam Kala mo maydi ɓe suumay, nyamaande suumay ɗon dow mum, par ronooɓe mum yoɓana mo. Yimɓe ɓadiiɓe mo, ronooɓe ko ɓikkoy maako, ko deerɗiraaɓe maako, yoɓana. Wa aleykum salam. To a fi jom waɗi sa'a. Na yimɓe warnata. Allah ka holli ma a hoota a tefa joomo suudu a waɗa geegal. To ba jotta ɗo a waɗa hara biyo en.